Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم: لا تغضب ولك الجنة. Ажугълу жемир, къезеблу жемир, ваз женнет ава. Са гьадисда са асгьабиди Пайгъамбардиз икӀ лагьана عليه الصلاة والسلام: Я رسول الله, заз весият це. Пайгъамбарди икӀ лагьана عليه الصلاة والسلام: Ажугълу жемир. А инсанди мад текрарна: Заз весият це. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام мадни икӀ лагьана: Ажугълу жемир. Мад текрарна, мад пуд лагьай сеферда лагьана: لا تغضب, яни къезеблу жемир, ажугълу жемир. Ва гьакӀни Бухаридин гьадисда лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: Зурбади ам туш яйла кӀвачерикай хкудзавайди, зурбади вич ажугълу хьайила, нерви хьайила вичи вич хуьзвайди я. Инсан ажугълу хьун мумкин я, гьа чӀавуз أعوذ بالله من الشيطان الرجيم лагьана кӀанзава. КӀвачел акъвазнаватӀа, ацукьна кӀанда, ацукьнаватӀа, алабар хьана кӀанда, чиниз яд яна кӀанда, яд хъвана кӀанда. КӀваляй хъел атайтӀа, куьчедикай акъатна са кӀус гьава гана кӀанда. Патав гвай инсанри сабур гана кӀанда, куьмек кӀанзавайди.